Latha Bealltainn a bh' ann air a' chreig. Dhùisg sinn is Mamaidh ag èigheach oirnn suas an staidhre. Èiribh, èiribh, tha sinn a' dol air picnic an-diugh. Seadh, seadh, tha sinn a' tighinn. Picnic? Nach sin a tha mìorbhaileach? Tha, Mairead, ach tha tòrr obair againn ri dhèanamh. Nuair a shuidh sinn sìos, thug sinn tursan leis aon bhobhla agus aon spàin agus bha Seumas Dùnan mu dheireadh. Turas agamsa, turas agamsa. Mamaidh, tha sinn deiseil. Sin sibh fhèin, air son am picnic. Yay! Às dèidh bracaist b' e a' chiad rud ri dhèanamh a thoirt na plangaidean far na leapan. Càit a bheil na plangaidean? Dh'èist sinn ri Mam. Cha b' fhada gus an do chuir Mamaidh na pasgain taobh a-muigh an dorais. Fhuair sinn an tuba sinc agus chuir sinn na rudan a bha a dhìth oirnn na bhroinn. Fhuair sinn fùdar nigheadaireachd, dà sheòrsa siabainn, fear pinc is fear uaine fèaraidh. Fhuair sinn cuideachd botal ammonia. Agus carson a bha ammonia againn? Airson an sgaoileadh mu dheireadh air na plangaidean, nì na plangaidean cho bog le clòimhteach. Feumaidh sinn poit mhòr dubh is bucaid gheal. Tha am bucaid agam. Tha am bucaid eile agam. A bheil sinn deiseil airson a dhol dhan loch a-nis, Mamaidh? Chan eil fhathast. Feumaidh sinn am biadh. Trobhad. Nuair a thòisich sinn a' coiseachd dhan loch, thòisich sinn a' faighneachd cheistean. Càit a bheil e? Dè cho fada 's a tha e air falbh? Cuin a ruigidh sinn an loch? Gu fortanach, chan eil an loch ach 10 mionaidean air falbh bhon taigh againn. Cha robh sinn air a dhol dhan loch riamh air sgàth a tha e falaichte air cùl cnuic. Ràinig sinn an loch mu dheireadh thall. Chas sinn gach bucaid is poit is puicean sìos air an bruach is sinn fhìn às an dèidh. Jìsus, an t-asal a bh' agam ri dhèanamh. Thòisich sinn a' togail an teine. Seall na lasair a' bhiadh. Thug Mamaidh peathraichean de dh'uisge às an loch, chuir i an uair sin a' phoit air an teine. Nuair a bha an t-uisge blàth, thog i a' phoit gu faiceallach far an teine is dhòirt i na bha na broinn dhan tuba. Ceart ma-thà, feumaidh sinn na plangaidean a thogail bhon tuba agus a sgaoileadh san loch. Bha an t-àm a-nis a' phlangaid fhàsgadh. Thog Mamaidh a-mach a' phlangaid às an t-uisge. Shuidh sinn ann an àite sàbhailte pìos astar air falbh bhon phoit theth is bhon teine is bhon loch. Bha sgonaichean blasta aig Mamaidh a rinn i sa mhadainn. Cò tha ag iarraidh sgone le ìm le grùth? Mise! Mise! Cha robh clann riamh cho toilichte ann.